Fórum Organizasaun Não Governamentál Timor-Leste, FONTIL, hato'o ona proposta ba Ministériu Saúde kona-ba item ai-moruk ne'ebé durante ne'e sempre stock out. Diretór Ezekutivu FONTIL, Valentim da Costa Pinto, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin, Caicoli, kuarta-feira, loron 19, fulan Abríl, tinan 2023. Ba jestaun ai-moruk ne'ebé ke iha stock ne'e out hela de'it, ne'ebé ke iha fulan balu ba kotuk bainhira ita iha ezijénsia ka demanda sira mai husi ita-nia postu saúde, klínika, ospitál referál sira, ne'ebé ke proposta hodi husu ai-moruk sira tanba fatin sira-ne'e ai-moruk ne'e stock out ka la iha. Ne'ebé ami proposta ona ba be Ministériu Saúde, liuliu oinsá mak bele servisu besik liután ho instituisaun IP, SAMES nian, para bele responde situasaun ida-ne'e, nune'e iha postu saúde, klínika sira-ne'e nafatin iha ai-moruk para bele oferese ba tratamentu di'ak ba ita-nia populasaun sira, ita-nia komunidade sira ne'ebé ke bá halo tratamentu. I problema stock ai-moruk ne'e sempre sai problema. Tanba, mas iha tempu hanesan ita bele ai-moruk sira-ne'e expire lalais, depois ita bá soe iha lixu, sentru lixu, iha tiba. Ne'e, mas ita iha tempu hanesan ita mós presiza ai-moruk sira. Tanba ospitál, ita-nia sentru saúde, postu saúde sira ita ke la ai-moruk, la iha. Ne'e mak ami husu, ida-ne'e situasaun ida ke tenke imediata tenke responde. Tanba ita presiza tenke salva ita-nia pasiente sira ne'ebé ke presiza ai-moruk, liuliu ba moras sira ne'ebé ke krítiku, moras sira ne'ebé ke presiza ai-moruk sira ne'ebé ke estraordináriu uitoan. Tuir Valentim, presiza halo intervensaun ruma kona-ba oinsá mak bele rezolve problema ai-moruk stock out ne'e para Ospitál Nasionál, Sentru Saúde, inklui postu saúde sira labele menus ai-moruk hodi halo atendimentu ba públiku. Tanba tinan-tinan, governu prevee orsamentu lubuk iha Orsamentu Jerál Estadu ba SAMES atu sosa ai-moruk, maibé problema stock ai-moruk to'o agora seidauk bele rezolve. Ne'ebé ami husu ba hanoin Ministériu Saúde, maski SAMES ne'e hanesan instituisaun públika, mas hanoin sira presiza tenke halo intervensaun ruma para oinsá mak rezolve problema ida-ne'e i sira-nia ai-moruk ne'e tenke iha nafatin iha armazén para bele oferese ba ita-nia postu saúde, ospitál sira para bele halo tratamentu. Tanba tinan-tinan ita liuhusi Orsamentu Jerál Estadu ita prevee osan lubuk ida ne'ebé ke atu fasilita SAMES hodi bele halo sosa ai-moruk. I, mas tanba sá mak ai-moruk ne'e la iha hela de'it. Ne'ebé ai-moruk ne'e ita iha tempu hanesan ita husu ai-moruk, maibé ita-nia ai-moruk sira kontinua expire, ita la uza. Tanba ita hanesan ita soe ita-nia osan. Tanba ai-moruk sira-ne'e mai la útil. Ita la uza buat ida. Ha'u hanoin ne'e fallansu ne'e, karik iha, mas ami husu tebetebes, SAMES ne'e tenke servisu besik liu ho Ministériu Saúde. Tanba ita SAMES ne'e instituisaun autónoma ida, ne'ebé ke nia halo jestaun kona-ba administrasaun finansa. Maibé nia despeza sira, nia tenke nafatin liga ho ospitál, Ministériu Saúde para nia bele hatene dehan atu hola ai-moruk ne'e, tipu ai-moruk saida. Moras saida mak rejista barak iha ospitál no iha postu saúde sira. Para ita bele hola ai-moruk ne'e mós tuir moras ne'ebé akontese iha ita-nia rai. Daudaun ne'e, tempu rai-udan no moras dengue domina iha rai-laran, kontinua rejista aas iha sentru saúde no ospitál sira. Tanba ne'e, Ministériu Saúde tenke koopera ho SAMES oinsá mak bele responde lalais situasaun ida-ne'e, tanba FONTIL lakohi situasaun ida-ne'e sai grave. Reportajen Ana Rosária, Jacinto K, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.